unboxing tatakan gelas. Ini itu murah banget loh guys. Harganya cuma 3.500-an aja. Bahannya dari kayu. Untuk diameternya ini kurang lebih 9 cm. Kalian bisa lihat ini tuh bagus banget dan finishingnya itu halus gitu. Setelah aku cari-cari ternyata di rumahku nggak ada gelas yang estetik gitu guys. Berhubung adanya minuman teh, jadi kita tuang aja minuman ini. Dan hasilnya seperti ini guys. Nama tokonya aku cantumin di atas ya.